Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan menyatakan belum adanya penurunan level status PPKM level 4 turun ke level 2 untuk Banjarmasin wan Banjarbaru. Walaupun telah diumumkan oleh pemerintah pusat wan diperkuat keluarnya instruksi Menteri Dalam Negeri, walaupun nantinya penurunan status PPKM dinyatakan turun, penurunan status tersebut harus dimulai dari level 4 ke level 3, bukan langsung ke level 2. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan menyatakan belum adanya penurunan level status PPKM level 4 turun ke level 2 untuk Banjarmasin wan Banjarbaru, walaupun telah diumumkan oleh pemerintah pusat wan diperkuat keluarnya instruksi Menteri Dalam Negeri. Wakil Gubernur Kalimantan Selatan, Muhidin, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Selasa 19 Oktober 2021, memadahakan hingga wayah ini status pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat di Banjarmasin wan Banjarbaru masih berada di level 4 karena sesuai dengan hasil data nang ada di pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan. Walaupun nantinya penurunan status PPKM dinyatakan turun, Muhidin berharap penurunan status tersebut dimulai dari level 4 ke level 3, bukan langsung ke level 2. Lantaran pemberian vaksinasi Sinovac COVID-19 tingkat kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan belum berada di angka 75%. Menurut Muhidin, suatu daerah bisa dinyatakan turun status ke level 2 jika pelaksanaan vaksinasinya sudah mencapai lebih dari 70%. Muhidin menegaskan, hingga wayah ini, daerah nang melaksanakan pemberian vaksinasi, termasuk Banjarmasin wan Banjarbaru, masih di angka 58%. Kita sudah berkunjung beberapa daerah, terutama kemarin Banjarmasin dan Banjarbaru. Itu kita berkunjung kemarin, ternyata level 4 ini masih kemarin itu, dan kalau kata Pak Presiden, kita jangan sampai turun langsung ke level 2, apalagi bertahap. Level 4, level 3 dulu. Nah, khawatir kalau ke level 2 kita tidak bisa langsung apa, kalau naik lagi. Jadi kalau kita ke level 3 kita menjaga dan turun lagi tuh mudah-mudahan. Jadi mudah-mudahan ada ini masyarakat masih sadar untuk memakai masker, mencuci tangan, menghindari hal-hal yang artinya berkerumun, yang termasuk kayak kita ini lah. Tapi ini sekali-sekali begini lah. Muhidin menghimbau jika nantinya berbagai daerah di Kalimantan Selatan mulai dinyatakan status level PPKM-nya turun, maka warga diminta untuk tetap mematuhi penerapan protokol kesehatan.